emine bebextîna xo ya verêne ca verdê. Tayîne de hona esta, zaf teno de esta. Evet. Hona zaf teno de esta. Tayî kî sima de zona qeşî kenê. Îr pêya sima, sima ra hez nêkenê. Ama zona yenê lûyê sima vanê, sima kî sabanê ma kên kîm. Halbukî zûrû kenê. Se ke şî değişmiş kenê, daha başka düdük zinenê. Apo verendirek nîya bîyo ke? Ha. Von verendirek nîya bî. Aynı. Rew ra nîya bîyo heta nika. Ve na memleket de, na memleket de nêzanox kerd zanox, zanox kerd nêzanox. Nika jûyo ke tenê destbera xo çî rê bêro vanê ya o yok ben varım, o yok, o yok ben varım. Halbuki o yok. O kökten yok. Çin o. Na kî sima ke nika nî xebero de fetelînê, nî xeberonê ser o hewesli yê, nî xebero ra vanê bêrê, têde yê ke wina yînû ayarlamis kerê, peynîya yînû bicirê. Qaf ke mesela nîya, têde silxetî mesela nîya, sima rê zerar anê. Va dorxî bî, va çartên bî. Va merd bî, va jû bo. Va selasur bo, nême bo. Xebera mi no. Tenê ti qeşî ke ma de. Çiqas bî, to ende hewa. Apo namê to çik o? Namê to çik bî von? Namê mi? Ya. Seyîd Îbrahîm. Kamî dewr o? Ağdat ra. Ağdat ra nîyo ke? Ağdat de kes esto çin o? Kes çin o, kes. Nika na tayê sarê Dêrsimî yê Erzingo ê kî înan bîyê milet rê vanê Seyîd Riza Axa bîyo, hîris dewa awa esta. Heq ra bitersî, Heq ra bitersî. Az aye vonu, yanî reis ma var yanî, heqete. Hala Sey Rizayî ke o firsendo ke Sey Rizayî de nî axleronê ma yê bînon de bîne, cûna vêsnêne, milet adirê milet dardêne we. O zaman vazê nika 12 ten dewê xo îşt bî. Mi ra îta de jû polîs pers kerd. Ya. Sivîl ha, diyen ki vaj. Ya. Sivîl polîs mi ra pers kerd, qaraj da. O qem reso pers kerd. Vat sen nerelisin? Ma ez ê Vazox o. Zonê ma va. Ma uza Tirkîya qeşî kerd. Ma ê Vazox o. Vat en aşîra girsê Sey Rizayî, henî yo? Ya mi va aşîra Sey Rizayî ke ez to rê vajî, ti huyna mi va. Aşîra Sey Rizayî dirê çey de Halborê dirê. Dirê çey Îksorê vanê. Dirê çey Vonk dirê. A dirê çey ke Ağlat dirê. Têde pêser ke Kirdîga ma kî vatê. Ximigê ke sene ke Xozat. Ha, ma kî vatê. Yanî têdîne pêser kerê, se çê de bê, se poza se de bê ciro ha. Doğru, doğru, doğru. Tabii, aşağı. En az, en az. Vat, no namê çayê namê Sey Riza yo? Mi va îs aşîret de nîyo, îs kafa der o, ayakta değil. Nika ningî bîyê ba serê, serê bîyo ningî. Ana kî vaca. Ya. Nika wo ke cesur o, yanî ningon, ningî bîyê serê, serik bîyê ningî. Ana ya kerê. Naye vaca. Tabii, tabii. Doğru. Nika kî ma, sima kam ke dorxîna sonê, dewa na miletî rê kenê, o ke feqir o, hesabî yanî meydan, Heq rajî bo. Xebera mi no. Peki, wes war be apo. Apo çîna pers kerî. Von na tertelê Dêrsimî, dî roza dime tertelê Dêrsimî o, 4 gulane. Tabii, mezelê seydanê ma cayê ho belî nîyo, kotî darde we, sey kerdê, ona îtîbarê Dêrsimî, namê Dêrsimî peyser. Sima rê ez von, ti bê mi kî ber ez daha to dên. Mabênê Gebanî û mabênê Elezîz de ra. Ya. Evet. Doğru, eski. Ha, Keklik Tepe. Keklik. Ez a duê mi Musu. Î uza der ê, yalnız ez mi va serîn de reyna biyar. Ma Wisê Seyîd hêşayîm pê. Ama belli yok ki mezelê xo yanî. Uza ya kadar. Wisê Seyîdî pîlê Kuresan o, nê ke apo? O kî pîlê Kuresî bîyo. Sey Riza ci rê vano ke Wisê Seyîdî. Dew vano, Alî Kayayî zanenê, Xidir Kayayî zanenê. Ya. Vano Wisê Seyîdî, ê min to jû roza, jû saeta, jû deqa wa. Ya. Ê min to peynî yîp o. Hezretî Hüseyin bu naye. Ne, ne, he, tabii, tabii. Vano Seyîd Hüseyin, vano Seyîd Hüseyin, Seyîd Hüseyin pers kenê, Seyîd Riza se kenê? Law, law, xêr o, xêr o. Yê ma bendik o, bendik. Yani ben böyle law a. Vano Seyîd Riza ma se kenê? Va law, law, xêr, xêr o, ti se kena? Yê ma bendik o. Yalnız axa mi pers nêkerd. Çike Qember Axa belî, Usivuz o. He. Qember Axa. He. Cibraîl Axa pîyê xo yo, o yaşlıkta bêra. Demeniz o. Cibraîl Axa Demeniz. Cibraîl Axa Demeniz o. Cibraîl, Qember Axa Usivuz o, Cibraîl Axa Demeniz o. Yaşlı olarak berat kerdo. Yaşlı olarak. Ama ey, derdê kerê Demonek di tenî derdê kerê. Hîrê tenî. Hîrê tenî yok ya. Tahminê mi seke. Hîrê tenî, hîrê tenî yê zencî. Mi resim de dîya. Demenizî. Ya, nêzon, ama mi va pers kerî îşte. Wusif ra estê. Wusê Seyd Berî. Wusê Qemer Axa, Wusifij o. Wusê Seyd Kuresiz o. Ya. Ha, efendim, Axa. Cebraîl Axa Demeniz o. Ya. O serrê ebikî nay ro, Sey Rizayî nay ro. 85 yaşından 45 yaşına indiriyorlar. İndirdi, ondan astılar. Ha. Qemer Axa sürgün kerd. Ya. Şi Bolu. Yani yaşlı diye berat kerd. Ha. Ya, Sey Rizayî nay ro. Yani Sey Riza Qemer Axayî ra pîl bi. Ez tera van yani. 85 yaşında, 45 yaşına Seyd Riza, Seyd Riza Qemer Axayî ra pîl. Hakim soruyor. Diyor bu şahitler, şimdi tanık var. Şahitlere karşı itirazın ne? Demiş ben neye itiraz ederim? Benim oğullarımın yaşında benim yaşımı söylüyorlar. Ben ne diyeyim? Doğru bana. Abbas Öztürk vajî. Destê Malatya ra estê, Sey Riza taximî uza ro. Pêro seyîdî yê, televîzyon de vejayî. He, Dewa Şix Hesen. Malatya de nîyo ke? He. Meletî de estê, ne ke? He? Ya. Meletî de estê. Ha, canım işte, coka uza ra musu. Uza ra musu. Qala, me Halborî. Ya. Hani ano Halbor. Îksore, jû kî Axdad de esta, Haçkirag a. Haçkirag a. Nî sek kalkî yî Haçkirag jo, ka biraw pîl o. Biraw pîl o. Îksor do Sêdxan o. Sêdxan o. Abbas kalkî sima o. Abbas. Abbas. Qereslemû biraw qiz o, Sey Rizay ra yeno yanî. Yeno Sey Rizay. Mi pêro domanê jû pî. He. Jû pî. Çar birey bî de. Çar birey. Namê pî yo Baba Îbrahîm bîyo, nê ke? He? Namê pî yo von Baba Îbrahîm bîyo, nê ke? Namê pî Sey Rizay. Ha, Seyîd Îbrahîm. He. Seyîd Îbrahîm. Seyîd Îbrahîm. İşte namê yîno mi ra. He. Namê kalikî. Namê yîno no to ra teman. Namê Seyîd Îbrahîm. Namê pîyê xo no pa. Peki, wes war be, rind ke sima estê, tabî. Peki, wes be, Heq ra to kî. Na raa ma ra, na pîrê ma, murşîdê ma, pîlê ma, tabî des û di îmamî, nozo, kam ke na ra ra şîyo, porê emrê Heq ra nêmerde yanî. Ya jîyê dar a, jîyê. Ti ma rê ma vaze, ma kî sima rê dua kuyim, sima rê, to rê. Ha, bunları meydana çıkarın, bunları. Nîya canlandırmış kenê, arnê meydan. Allah razı olsun, he. Na sima ra mutlulukla, başarıyla, tebliğle tebrik ederiz. Peki, wes war, lewê min sima dest de, bimane wesîye, sağ olasın. Sağ ol.